Áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4 og nú hefur við fengið hana Dísu Óskars frá Skjaldavík til okkar og hún nú mikil galdrakona. Velkomin. Takk fyrir. Segðu okkur aðeins frá þessu fínaríi sem við sjáum hérna út allt. Þú lætið ekki duga að reka gisting og veitingahús á Skjaldavík. Heldur, ertu líka með alls kyns námskeið í gangi? Já, ég það. Mér finnst bara svo brjálaðislega gaman að búa eitthvað til og skapa að hérna síðan fæ ég náttúrulega bara fullt af gestum í Skjaldavík sem að koma með þessa spurninga hvað ertu að gera, hvernig gerir þetta, Já. Hvað þetta Já. Og svona. Já. Þannig að mér langar bara að deila. Já. Mér langar bara að deila með fólki hvað ég að gera og hvernig ég gera. Þannig að þú ert bara með námskeið á netinu og getur bara gerst áskrifandi, keiftir hin og þessi námskeiðin og þá færðu allskins pakka og uppskriftir og guðmá veit að hvað. Já, ég er með sem sagt, fullt af bæði eitthvað sem kalla vefbækur sem fólk getur nýtt sér og prentað út úr og svo eins námskeið sem eru bæði myndbönd og, og hérna vefbækurnar líka sumar og allafana dót. En María, ef ekki að byrja á skála hérna? Mér langaði einmitt svo að spyrja, hvað hérna í glösunum? Nú ætlum við að fá okkur hérna þykistunni kampaði. Þykistunni kampaði. Skál. Lítur vel út, skál. Og er gott. Oh my god, veistu hvað þetta er? Ég finn bara svona sumarbræð. Já, þetta er birkisíróp sem að einmitt er á einu námskeinu sem heitir Nýtt og Nostur og þar kenni ég fólki að búa til síróp úr birkiblöðum. Vá. Og ég, ekki nóg með það ég kenni að gera sírópið heldur fylgja líka með meðar þannig að getur skreytt hérna flöskuna eða krukkurnar eða hvað sem setur í. Já, já. Og svo getur það bara skála hérna svo finnir þetta með sótavatni. Svo setjum við bara birkisíróp og sótavatn og við erum komin að dásamlega fordrykk. Óafengt sko. Kampaði. Ég gekkja. Það gerist ekki mikið sumarlega sko. Nei. Vá. Wow. Nefnilega. Og þú ert svolítið bæði með svona matartengt eins og ég var einhvern tímann að læra að gera endurvinna brauðskorpur. Já. Það var gekkja. Búti hvítlaugs brauð úr brauðskorpum. Já, það er bara alls konar. Ég reyni að nota eins mikið og ég get af því sem að aðrir sjá ekki kannski að hægt sé að nota. Mm-hmm. Þannig að eitt námskeið sem ég með heiti Nýtt og Nostur, þú varst einmitt á því. Mm-hmm. Og það virkar þannig að fólk kemur inn á það, fær aðgang á myndböndum og allt efni og allar uppskriftir í einn mánuð, svo getur það haldið áfram eða vill. Svona hérna, hvað er það nú kallað, svona áskrift, svona eins og þó nýtt blað alltaf í hverju mánuði já. Og í hverju mánuði bæti svo inn, allafinna tvennt, oft meira, því ég er svo æst, það að koma öllu að, og það er til dæmis komið inn á það fíbla síróp og fíbla hlaup og þetta birkisíróp og núna er ég alveg óði rabbabara, ég að setja alls konar rabbabara gúrm inn á það. Saftina kannski. Bara allt mögulega. Sultur og svona. Já. Og svo er hitt. Svo gaman hérna. Hérna getur fólk bara útbúið sín eigin gjafabrif. Já. Bara barnapössun. Já, hvað sem maður vil. Hvað sem er, gjafabrif. Þetta aftur er námskeið sem heitir Úr geymslu í gersemi. Mm. Og þar er vefbók sem heitir Hamingjubókinni, kalla hann Hamingjubókina. Og til dæmis. Þetta líka í henni. Þetta er í henni. Þetta er svo sætt. Hérna er svona grafík einhver og umslag. Já. Svo opna maður umslagið og það er lítið kort. Mm-hmm. En svo opna maður umslagið alveg og þá er það hjarta. Mm-hmm. Þannig þú ræður hvort þú notar hérna kortið með eða bara umslag. Gott að eiga þetta til þess að grípa eða þú ert allt inn að fara í matabóð eða eitthvað. Og þetta er mitt hérna líka. Innilegar hamingjóskir, þetta er svona tauhjarta mm-hmm. og svo er þarna sendið þér hjartaknús sjáast fljótlega, eða fljótt. Já. Já. Þetta kom, hérna, byrjaði nú hérna þegar allir þurfti að vera heima út á dollu. Út á dollu, já. Og hérna, þá heyrði ég að fólki leiddist og langaði að gera eitthvað sniðut og vantaði kannski pínu knús, en mátti ekki. Þannig ég hannaði tvö hjörtu sem ég kendi hérna, sem ég gaf grafíkina af og var svo meitt myndband þar sem ég kendi fólk að gera að prenta á efni. Bara í venjulegum prentara? Í venjulegum prentara. En spennandi. Mm-hmm. En það geta allir gert þetta heima hjá sér sem það ég að prenta. Það geta allir sem vilja gert þetta. Það er bara smá tricks Já. Og það er hægt að finna þetta inn á síðunum minni disoskars.com að gera þetta. Og svo er þetta eitt sem er inn á geimstu gersum líka. Ég er eitthvað geggjað, bara svona veggverk. Já. Þetta er sem sagt, hérna,
gert úr svona, þetta er lokafötu og lök. Já. Og það sem ég geri er að ég set bara svona púðatróðasleis og strekki svo laki yfir. Já. Svo býi til rósir úr, lakinu eða lökunum. Já. Fullt af blómum. Sem þú ert búin að mála eða málar það eftir á. Mála eftir á. Já, já. Og svo gerir líka svona rósi sem að stilli upp svona einum og sér og þá dýfið þeim í gifs já. Til að fá það svona stífar og flottar. Og þetta geta allir gert og ég einmitt að kenna, svo vill þú skemmtilega til, á námskeiðin sem heitir úr geimslu í gersemi. Er búið að dýfa þessum í gifs? Nei, ég bara mála þetta. Já, já. Mm-hmm. Þetta er svo sniðu. Það vantar svo oft eitthvað á einhverja veggi og hvað þá ef maður er að reka einhverja staði eins og ég, að það er ekkit endilega gaman að kaupa bara einhver plaggut einhver staðar, þannig. Þetta gefur svo svona svolítið meira gildi fyrir þá sem kunna með þetta það. Og svo er hérna eitthvað svona aðeins. Já, þetta er líka eitt sem er á geimslu í gersemi. Langa að kenna fólki að gera alls konar bló. Mm. Þannig að þau geti nota blómin til þess að skreita með eins og hjörtun eða bara hreinlega sko lampaskerma eða púða eða setja hári eða hvað sem er. Já. Þannig að já, þetta er svona... Og svo er líka hérna þetta prent út á lokin fyrir sultukrökkurnar, allskins flottir miðar, þetta er bara endalaust. Það fylgir mitt með. Og maður sé að prenta út sko umbúðapappir og já. Færði endalaust hugmyndir. Já, veistu það, þegar ég hugsaði með mér að nú ætla ég bara að hafa þetta svona áskrift, þannig að fólk bara fengi alltaf nýtt, að því ég vildi ekki alltaf gera nýtt námskeið skilur, það eru þá bara eitthvað endalaust og svo flókið. Þannig að mjög einhvern veginn betra að það yrði bara, ég kem bara inn með eitthvað nýtt í hverju mánuði, tvisari mánuði. Svo ekki sagði Dísa, ertu með hérna, nóg til þess að setja alltaf og hérna, þegar ég hugsaði aðeins lengra þá bara hef ég einhver tíman ekki haft hugmyndi. Það kemur alltaf eitthvað. Alltaf eitthvað. En þið þurft líka kannski að endur hugsa þetta aðeins á Skjaldavík. Þið voru náttúrulega í blússandi gistingu og veitingastaður og það hefur náttúrulega allt breyst í kjölfar COVID. Já, svo það náttúrulega. Þetta var auðvitað ofsalega skrítin tími núna í vor eða vetur. Þannig að maður þurfti aðeins svona að endur hugsa hvað hérna... Hvernig við ætlum að hafa það allt saman mm-hmm. og þá hafði ég tíma til þess að gera eitthvað svona. Þá nýtir maður að nauta í eitthvað skemmtilegt. Mm-hmm. Og svo erum við líka bara með opið yfir hásumar eða við erum opið í 6 mánuði ári. Já. Tökum hópa á veturnar. En hérna, þannig að yfir vetratíman finnst okkur rosalega gaman að ferðast. Mm-hmm. Vonandi verður það hægt mjög fljótlega aftur. Mm-hmm. Og þá er svo gaman emmitt að geta verið með vinnuna sína með sér. Já. Og deilt hvaðan sem maður er. Já, já, sniðugt. Þannig að... En það er búið að opna hjá okkur fyrir gistingu. Já, Íslendingar er velkomnir og þið eru með í ferðagjöfunni. Já, og heldur betur því við tvöföldum hana. Já, vel gert. Tvöföldu ferðagjöfuna. Þannig að, en veitingastæðan er lokar, þó þið bjóðu upp að morgu verða gistingunni. Já, já, morgumat við fylgir alltaf með já, og svo erum við því miður með lokaðan veitingastæðan. Já, þetta er bara steinsnar hérna norðan við Akureyri. Takk kærlega fyrir að koma, Dísa, og segja okkur frá öllu því sem að þú ert að skapa og gera. Og gangi ykkur vel. Takk fyrir mig, gaman að koma. Og skál aftur. Já, skál. Æu.